Чорвчатаға Государственный физкультура онна спорт институтугар дойду арас мануктарыттан студеннар үрдіттен онна кедахтен өренен орта анал онна үрдік өрек дипломын алалар. Идени үрдетіні курсын бараллар. Институт физкультура обыжыл чуталын тренердері тенге баспыта атал, ұтчаты гытта үлен етерер иделеғ специалистері бәлімнен тахарар. Бұйыл күніскі өрекке 310 кедахтен 305 онағыз студион өрек жылын түмікте Чорапчата физкультурный институт угар уйрахтэхэн үсюхэ гонан барар. Ортанал уйрах, бакалавриат, магистратура. Уопсая хэтта гайсханан уйратэбэд. Үс факультет, олимпийская рэл, училищата, хэтта кафедра үлэлир. Студеннар уйранэр, директанар, улорор услуу белар барта бар. Үрдүк тахымнаг спортсменнар региональны спортивнай кинге директаналлар, уанна индивидуальны графигынан уйранэллэр. Орта анал үйрәктәһен салатыгар быйыл аккредитация барамыт диплом берер кыктанныбыт. Спорттен саңа кайысқаға быйыл лицензия алдыбыт. Тусту, бокса, чепчик атлетика, котугу многоборье, волейбол көрүңнергер, онна датын көрүңнерге специалисттери белемнибит. Студенттерге сырды гыра столоры хатчырлылах саңа таз вопсадде. Кен коң миннеге састағы столобой, тренажерный зал, стадион, тир, барта, үйренер, директанар, сынненар условияны бараттюнен хатчыр. Научный чинтер лабораторияға спортсменнер туруттарын чинтиен сөптяг жарыгы витаминнери янкерден береллер. О институте я узнал через интернет с самого начала. Я хотел поступить на физический факультет, поэтому сдавал все необходимые экзамены. Подал документы дистанционно и сдал экзамены также тоже дистанционно для поступления. Также мне спустя некоторое время мне просто объявили, что я поступил, что меня приняли, и я приехал сюда. Мое первое впечатление, ну, мне все понравилось. Общежитие мне очень нравится, здесь есть все условия для проживания, очень даже хорошо, мне все нравится. Мен специально социальный педагог, кафедра организации работы с молодежью. Мен бұл өрекпін бітердіқпін әтті социальный работник болуқпін әп, ДНГ керекпін әп, волонтерская деятельность центрдарға мәулілігіқпін әп. Мен атым Евнов Ильян, үйәуілтен түріттіқпін. Бұл Чорапчадан тұрғар 2-ші 10-ші лаққа осқолай өрінік әлбедім. 9 класқа өрінік әлбедім, 10-ші лаққа. 9 класстан босқолай маңны бітерім мен бұл институт орты өрінік әлбедім 3-ші лаққа. Он то бим бидерем мен бо чипки сюди гарагар идет на хаджа. Манитене институт база тагар бар үдді класта спортсменнер белемнер кинге. Бастың спортсменнер кирен жарыктанар институт опсайынан хатчылар. Остолобойгы босқа хиркіқтаналар оны тахынан арас материалны көменен тухналар. Бо институт мека үдді ағылған тух тирак болу еканада көмілісті. Бачаханады көмілігер бұйысты гора бар. Үйінен қатшынанды көмілігер. Нұтыны үріқтақ ең орып бұлайы. Қоғышыны стипендия төлір результаттақ боламын. Тұқпынғы үспеваймас, үшпін қатты құббан. Қас ұлапыда үйгі төлдің ең болар. Әті білген бұл Росия чемпионатығар барары білімінен әжеуіт. Тұн ол кәнеттен тұн бұл айынғанғы ол паралимпиада өтігер Токио оларға кесеп бұлайы. Оны путевкалары үлігімді спевара тұрар. Чеги в киска, мен он на услах едет будем. Училище Олимпийской резервы бедерем рын. Манна тут расы будем. Анто манна жартынырга условия варде мен кел будем. Кюнгеке жарк тақпыт, режимына нора буд, питания бар, олген жарк бар тухалақ дем мен бұй сүзуге кел будем. Ичөдегі өрінерге жартынырга повышенный стипендия өт стимул берер де қағып. Ачешінсі олақаны мен стипендия нүрден берер. Спортивнер ұстапынан болан повышенный стипендия лағатсам қолауыра. Алыме лохан стимул болар жартынырға, онына шүйдегі ерінерге. Атын бұл кесте бол батақ болағына барта холбан төйіне лағына елады? Толар еға жүр бұғышын стипендия өт. Үрут, атут ағы сейін тұхыншалар әдем. Білеген қырды кіча өті, әлген үрбәхетті құрдық ұлаға жүм, ұяй. Оның өсі бұл лоханың мистерлен кәлбір қалабыра институт бәді премиаліне берді, бейін тұхыншы, еннік сетхелі ағыларға премия ең берілдір.
Спортсменнар олимпийской көрүңнери теңе национальный көрүңнерге эмне жарыктаналар. Ол курду хотугу многоборье, капсагай, мас рестлинг курду көрүңнерге, опыттах тренердер жарыктан, спортсменнар үрдү көрдүрүлери арас тахымнах күрэхтерге сидиэллер. Билигин улу сүймердеме хамандатыгар кирен болары турар манчары оньоларгар белемненеллер. Мен Семен Апивандемин. Бу манна бу китегинчи ваналтаглака сколом итерам бамын. Убайым аппита, на училище олимпийского резерва варден, бу институт путугар, ортаверах. Мастаанны уйнеки битим китегинчи ваналтаглака, тагордак битим айхас айдыбын. Тиминна бу антукобынан барарабын, манна уйнека битим. Бу манна ортаверага битерам бамын билеген үддюгоракка. Бу ортану битерам маразы үддюгорак кира булока экис курсан кира. Мен бұл үрің бітерім маң қолыры білейін, екіс курсы бұл әтенге бітерін әріп. Несек ел. Центр спортивной подготовки еу құлды қолыры. Нысынаны көріңдер сентрдер амадын ехінен штаттары арылды ұттара. Чөріпчіда физкүнтін институт ехінен. Онына үш тірінен кәт олыры штаты беренлер, үлілетел хеджалар қолыры. Олынна көріңдерінен қапсағай бар, мастерді сүрін тренер үлілілер. Маска қылығы Денис Василевич Завласкай, атағойын үтігір Иван Иванович Черкоев, оны қапса әкемін үлілі. Үлілі мұнды тақығы болды. Үйбекке спорт мастера иден таадым. Бәйім қапса әйгі. Ол бары идейлері документарын тұтан тұрылар. Оны тұтан, енігітін дағаны бұл нысынаны көрінді хайдыларығар мұнына чөріп Хайти бары оны үйренер оғылар әтбектері жарықтанар жарықтанын, үйренен, бағалақ, студенттар, оғылар, әлбәқ болықтары дейін өн. Студенттар үйгес болбыт культурнай, спортивнай тәрәхінлері үйтен иллен кемнерін мәлджі тоқлақты көхтөхтігі дараллар. Беге институт бұтуар сылақсын спортиянскі игріден күрақ үйтілар. Ол күрақ түмігінен Кайбит курска ректор анал бирейхин турорар. Спартианский игры уэрах жылын устата барар, анна курс бартыгыттар. Бих институт бұтырытын таска болбат қағандағаны мероприятия бағыта ұйтылдар, қазбырағын некайы. Бастан басы курстар кәліқтанай посещение первокурсников болар, ден студента, ден учителя, анна курдық ханға жыл болар. Үгіс бол бұдысы мисс и мистер Чевкис болар. Онысы ұлақа мероприятия бұд голы студенті ден бар. Оны Чугастаңы колледждер, үріқтар кәләтчіктер. Бұл чүріп чехінәңі колледж, ожылуын бігі бәйе бұд Чевкистер, онына бәстәқтір, бәстәқ студенттері кәләнлер, бігі қақыттың ұлачықтар. Апшағы бұд егер әме тақсы папыд. Кейхә кемігер кейіне көрі бұд, либо гитарный вечер түхінен ұры бұд, көрдік әме әкшесінің оғыларын мұханлар түхеттен көрі өтшік бұд кейінеген. Мұстар хербет акта ойза, еле бәтір оғылар түхен латы олуылар, бәтір чейпейтие көрдік өңір өтшік бұд бары бірге. Институт волонтердарын етерәді күрджағыстарға, көмматтарға, мәлді көмеме болан олықтоқтар мақталарын ұлалар. Икі дүгінші сүрбәс ұлақтан құлын тұтар ұйттан беге болағана мұй вместеден Всероссийская акция күттің ұлаға жауыд. Мұға чаңырлы бұ ағам састағы жанар бұтыр бұ продуктаны тағабыд, әмтом аптекаттан тағабыд дек қоғып. Бұ бүтәхік піп боланы бұ пандемиянан себәстен беге ұтчат Тугугар фестивалі гар мусустарга волонтердан кәлівіт. Онна бу хорау волонтердар бу пулана Россия чемпионаты гар кикбоксинга волонтердан кәлбіттара. Онтон бу волонтерствага кирагі тоғчуга едір болахана хамичуеден ханга жану кітті кәпсетаған, алтығаған, саңар ені ораған, хері дөйдуға хаджаған. Онна хамай тоғпуттен жану түйені ору болады волонтертуға. Это было хотурдага та социальные сети, когда они у нас там как-то так ходили, бо черпчитали государственный институт оголора студентнера, бо я и то дело на онрах делал ден, еще и бывает горах тархам бита, и ти тухнан кепсенера. А, ну там би его востромайга, бо тагурбунан билианнин, обшага оголоран токуй дапит, жанго кемлиха ураха утюнан ураха ден. Бәйбетер түңіне ден төбәйбетер келдерін барымыт еккен тұрымы бұд. Оны любой ылғы бұрып бұд. Фаши білбәді бұдар көрімет, кемеға көмен адын көрімет бар бұп бұд. Оны ұрауына бір Лена Ивановна Попова ден
мана чоропчи олохтага, мана кораттан оровна, жокуска кораттан келен тохтавда, мана дойду туар келбидете, оровна оно кеменадете, оно икен ингер тиемет идлхамуд кемелеспипит, худдан хану махтамуда, онна тон олкен итен ки хеннен ватсапка эмискавай бар болан халбида, узе сурах кепсе, оно эмискавай хакайре барта тарганан албидете, онтон биемет худдан юрбипит того жетер оно келер көлүнага эдроголорга во премьер курдук болар гуду боларта. Быйыл институтка 276 бюджетный месте көрүлбүт. Абитуриенттерден документу тутуу 5 айын хүйдбө күнүттен сагаланыйга. Орто бераха физкультура жана спорт кайыскатыгар үрдүттен веренеге отут бюджетный месте лакпит. Үрдүгө бераха бакалавриатка физкультура жана спорт кайыскатыгар үрдүттен бераха отут агуонтут, кетектен бераха отут сетте. Образование жана педагогические науки ден кайыскага, профиля безопасной жизнедеятельности үрдүктен веренеге отут 5 бюджетный месте. Антон Кетахтен Юренеге Тюрден Хетто бюджетный месте дошкольное образование ден профиль габерливите. Манатаганан магистратурага бир программанан профессиональное образование менеджмент в сфере физической культуры и спорта ден программанан уопсая Тюрден Хетто месте берилден турар Антон Хюрбекките Юрдюттен Юрекка Хюрбебехе Кетахтен Юрекка. У него будущее студент Агадьев Памбаровын Белин Юрекхатим Битарен еще один экзамен гетин туттаран Бұман институт көріне кәліп кетігер. Екі возбол жас бар, орта де өрек бар, үрдік де өрек бар. Оны өріне кәліп кетігер. Условия барта бар, стадион, зал, тұсту залы, хан апшағы, өсіл астағы апшағы. Условия барта бар, барды шой. Бітерәрі кеттер бұпышник, осколы олырыр, туғайын етемеді. Чүріпшілапшы күлтінің институтқа кәлін өрінер кетігер. Үңірігімеді, тоғы деді кетігі бұманына бастықтан тұран экономический семейный бюджет колган оксутого булуаден этебин тоди дека колор каннада кирак ба бака ти хиригет институтка бүдүгөрага илка септен бу чорптин институту ба. Он түгөнен тухана мун мен бу осколуну бидирачилер спортсмендер оксанан келен жарттанын аңгарабыт кетебит бияка манна саңа тирон оолла жар аңа апшагы тутулубута сайының болғаны маңдық стадионға етауыт. Оның студенттер, спортсмендер, жартыналылар ер тоқпар условия бар. Түгенен тұғынан бейік институт бұтыры олар өңірікпін бағарабын. Маңны барты тоқпар условия барта бар. Жарықтан арғар, өрен арғар өсе білеген саң апшағы келбеті барты шүгей.